Tarea y equipo. Mba'éichapa peiko irũnguéra. Cómo están compañeros. Ñamba'apo oñondivepa ko'ápe. Trabajemos todos juntos aquí. Eme'ẽ chéve pe kuatia. Dame a mí ese papel. Ñamba'apo hatã ko'ág̃a. Trabajemos duro ahora. Aháma che mbo'ehaópe. Ya me voy a mi escuela. Mba'éichapa peiko irũnguéra. Ñamba'apo oñondivepa ko'ápe. Eme'ẽ chéve pe kuatia. Ñamba'apo hatã ko'ág̃a. Aháma che mbo'ehaópe. Mucha suerte con la pronunciación. Aguyje.